Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны азы акрызҵазкуа амш имҩаԥысит Аԥсны Ахадацәа Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи ргәаларшәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Владислав ида 15 шықәса. Аҟәа аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаатит ацәыргақәҵа. Ицәыргоуп 33 фотосахьа. Хәажәкырамза 4 ҳҳәынҭқарразы акрызҵазкуа ҭоурыхтә рыцхәуп. Абри амш аҽны 2010 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Хәажәкырамза 4 рзы диит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Арҭ арыцхәқәа инарымаданы Аԥсны имҩаԥысит аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны ахадарахьы иалху Бадра Гәынба ашәҭшьыҵәрақәа шьҭеиҵеит Алада Ешыра Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ибаҟаҿы. Анаҩсан даҭааит Џьгьарда ақыҭан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи дыргәаладыршәеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩыс иалху Беслан Бигәаа, аиҳабыра алахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аҟәа араион Ешыра ақыҭа шьыжьнаҵы ауаа рацәан. Иахьа 15 шықәса ҵит жәлар рԥыза иԥсҭазаара далҵижьҭеи. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа ашәҭқәа шьҭарҵеит, ихырхәеит Владислав Григори-иԥа игәалашәара аҿаԥхьа. Аԥсадгьыл абзиабара, агәымшәара, иуаажәлар рзааигәара ԥхьаҟа ргара, абарҭ аҟазшьа ҷыдақәа рылоуп Владислав Арӡынба ажәлар ргәалашәараҿы дшаанхо, иҳәеит Аԥсны раԥхьатәи ахада дигәаларшәо атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Еиқәшәаз арыцхәқәа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Аԥхьаӡа иргыланы 15 шықәса ҵит ҳара ҳԥыза, ҳҳәынҭқарра ахада, ҳажәлар рҿахәы зҳәоз Владислав Григори-иԥа Арӡынба даҳцәыӡижьҭеи. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны, хымԥада, ҳара иаҳнырратә иҟоуп иара иҟамзаара. Ҳауаажәлар ауадаҩ дуӡӡақәа инҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанарҭагылаз аамҭазы аԥызара ҳзызуаз, ҳазхьчаз ҳажәлар раԥхьагылаҩ дуӡӡа игәалашәара наунагӡа ҳгәаҵаҿ иаанхоит. Иара ихьӡ кашәара ақәӡам, инаигӡаз аус ҳара ҳԥеиԥш ианубааларатәы иҵегьы иҟалоит. Владислав Григори-иԥа иҩыза аԥыза диуеит 100 шықәса рахь знык ҳәа азгәарҭон аибашьра аветеранцәа. Иргәаладыршәеит аибашьра анцоз дара рзы ҵакыс иамаз Владислав Григори-иԥа иажәа. Аԥсни аԥсуаа жәлари реиқәырхареи, иахьатәи ҳҭагылазаашьеи, иахьатәи ҳафлаги, ари изымчу изыбзоуроу Виачеслав Григори-иԥа иоуп. Аурысцәа рзыҳәан иахьа Путин акы даанаго дыҟами, адунеи зегь рхыџхыџуа, ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан адунеи зырхыџхыџуа иара иоуп. Ари ибжьи, аԥхьатәи амшқәа аибашьра ианалагоз, сара еснагь сгәы иқәыҩуеит, слымҳа иҭыҩуеит, сыла дыхгылоуп. Ажәлар ҳшеизигоз, Аԥсны иҟоу аҷкәынцәа рхыԥхьаӡара ишагхоз ари ишьақәырӷәӷәаны идыруан, аха ҳара ҳала акәын гәыӷрас имаз Аԥсни аԥсуаа жәлари еиқәирхарц. Ԥсуа ҷкәынак дҭахацыԥхьаӡа дахьнеиуаз, дахьызбоз, ицлымҳәаҿын илаӷырӡ ҽеидҳәалан икәа иҭаԥсон. Уи даҽа ҟазшьа дук змаз иакәын, ажәлар рзыҳәани аԥсуаа жәлар рзыҳәани аҭоурых аҟны дынхоит. Уи ихьӡ ала аҳәара даара исцәыхьанҭоуп сара. Владислав Арӡынба еснагь ҳааигәа дыҟоуп, иажәа ҳацуп, зегь рыла ҿырԥшыгоуп, иара илшеит адунеи зегьы агәра дыргара, ажәлар маҷ доуҳалеи рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабареи рыла ишыӷәӷәо, урҭ шеидгыло, иршәаны рыԥсадгьыл шрызумымхуа. Ижәлар аҟазаареи аҟамзаареи анҭагылаз аамҭа азыҳәаны, аӷьараҳәа днарыԥхьагыланы, иҟаҳҵарызеи, сыуаажәлар, саашәыкәыхшоуп ҳәа, абас дынрылагыланы, дразҵааны, ҳаҽраҳҭома, мамзаргьы ҳаԥсадгьыл ҳахьчома ҳәа. Аӡәыкны зегьы ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит рҳәеит. Рхы-рыԥсы еимеигӡаӡакәа, ҳҵеицәа гәымшәақәа, ҳашьцәа Нхыҵаа, Ҭырқәтәылаа, ҳдиаспора, амилаҭ маҷ рҭагылазаашьа уадаҩ еилкааны, ацхыраара зҭахны иааиз зегьы абра иааидгыланы, аԥсуа жәлар абри амилаҭ маҷ, амилаҭ ду рҿаԥхьа иааира ду ганы, адунеи зегьы аԥсуа жәлар ҳахьӡ ахзырҵәаз Владислав ду, ари аԥсуак иԥсы ҭанаҵы, ахаан азыҳәа ихьӡ ыӡӡом. Владислав Арӡынба инапхгара аан акыр зҵазкуа аусқәа рымҩаԥгара алыршахеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра аполитикатә ҭышәынтәалара азы ашьаҿақәа ралхра иазку ааԥхьара анапаҵаҩра, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рыргылара, атәылақәа жәпакы рҿы Аԥсны ахаҭарнакрақәа раартра, Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа ҿыци агерби, абираҟи агимни рыдкылара, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аартра уҳәа ирацәоуп еиқәуԥхьаӡаша. Владислав Арӡынба акыр дазхьаауан аԥсуа бызшәа, аԥеиԥш уи аиқәырхареи арҿиареи рызҵаара. Иара ижәлар дырзааигәан, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ихы наигон. Егьа аамҭақәа царгьы, Владислав Григори-иԥа игәалашәара ԥсра ақәӡам. Уи ифырхаҵареи иԥсадгьыли ижәлари рахь имаз агәыбылреи абзиабареи наунагӡа ҳҳәынҭқарра аҭоурых адаҟьақәа ирнызаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мы владеем практически, да. Вот сейчас я передачу привезу. Иԥсы ҭаны аԥсуа жәлар дрылагылазҭгьы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иахьа 76 шықәса ихыҵуан. Иналукааша аполитикатәи, аҳәынҭқарратәи усзуҩы Сергеи Багаԥшь иԥсҭазаараҿы ирацәан ҳреспубликеи ҳауаажәлари рзын илахьынҵаӡбагаз ахҭысқәа. Сергеи Уасил-иԥа зынӡа дқәыԥшын аҭакԥхықәра ҳарак зцыз амаҵзурақәа анидырҵоз. Иара дахьыҟазаалак аԥсуа жәлар ринтересқәа зегь раԥхьа иргылон. Ус иҟалеит 1989 шықәса рзын Очамчыра араион анапхгара анаиҭоз. Иара драԥхьагылан Қырҭтәылантәи Аҟәаҟа иаауаз ақырҭцәа Аалӡга аӡиас иху ацҳаҿы аҿагылара рызҭаз аԥсадгьыл апатриотцәа. Иара уаҟа ахәрагьы иоуит. Усҟан Сергеи Багаԥшь иганахьала ихацыркыз аусҭҵаара мҩаԥнагон Асовет Еидгыла апрокуратура хада. Аҳәынҭқарра ду еиламҳазҭгьы аӡәгьы издыруам Сергеи Уасил-иԥа илахьынҵахоз. Сергеи Багаԥшь Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы илиршаз рацәоуп ҳфырхацәа ззықәԥоз аиааира амш ааигәатәразы. Аибашьра ашьҭахьгьы имчи-илшеи еснагь ажәлар рымаҵ аура иазкын. Сергеи Уасил-иԥа атәыла ахадас далхын Аԥсны акәша-мыкәша аполитика ҭагылазаашьа акыр иануадаҩыз аамҭазы. Усҟан, аиашазы, агәрагара уадаҩын хышықәса рыла ҳмилаҭ шәышықәсала иззықәԥоз жәларбжьаратәи азхаҵара ҳреспублика иаиуп ҳәа. Аха Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны 2000 шықәса рзын Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала ҳтәыла иаиуит жәларбжьаратәи азхаҵара. Аха Сергеи Васильевич изыҳәа акы аҳәара сзыҳәа хәыҷык ицәгьазаргьы, аха иааӡара ҳацуп зегьы аԥсҭазаараҿы аамҭа цәгьақәа анаҟаз, еиҳабыс аус аниоуз президентс, ҳауаажәлар дырҭаауан, ҳқыҭақәа дырҭаауан, иуаҩра, игәыблра ажәлар амч рнаҭон. Еиҳабыс дҟалаанӡа премиер-министрс данаҟазгьы қыҭақәа дрылсны, ачеиҿыхра иаҿума, ани иаҿума, ари иаҿума, џьахьынџьара днеин ргәы шьҭихуан, данырбалак ус рҳәон: Сергеи Васильевич, иахьа аплан иҳадоугом, уаҵәы ҩбаны, хԥаны иҟаҳҵоит ҳәа абас. Нас ус ҳаиҳәон, уара, Зорик, ажәлар ус руазаап, шәрыгзар ҟалап ҳәа, ус зынла иҳаиҳәон. Ақыҭа, араион аҿы данааи, ақыҭақәа дрылымсыкәа дымцар иуӡомызт, насгьы ажәлар инырмыӡлак џьара чеиџьыкак рымазаргьы уигь давсӡомызт, уаагь даарыдтәалон, иа рыгәҭыхақәа рҳәон, ажәлар дырзааигәан, даргьы бзиа дырбон. Илшақәаз рацәоуп, иахьа иҳамоу аԥсҭазаара ари Виачеслав Григорьевичи дара рхы еидкыланы ари аиааира ааигеит, ари анезависимость иҳамоу иахьа иара имч алоуп. Ари ҟалаанӡагьы ари лаҭа положениеқәа иҟалаз есымша ус аҷкәынцәа ус имариа џьаҳшьон, ҳақәлоит, егьиуеит ҳәа, шәаакыл, шәаакыл ҳәа агәамҵрақәа цон, аха иара аамҭа анаҟалагьы, убри иара ихы иганы иаҟаиҵаз уи ҭоурых дуӡӡоуп, ус ахаануп. Агенералцәа анасуаз Мераб Борисович иахь Совет Безопасности аизара цоит, я не могу на себе брать эту командование ҳәа. Ну, ҳаиқәирхеит зегьы-зегьы. Уи иара идыруеит, уа икәша-мыкәша иҟаз аҷкәынцәа, иколлегацәа ирдыруеит. Имчала иахьа, урҭ рымчала иахьа иҳамоу абри ҳазныҟәгар, иаҳзааргаз рҩыџьегьы иҳазныҟәгар, иныҟәаҳгароуп, уаҳагьы даҽа мҩакгьы ҳамаӡам. Иаамҭамкәа иҳагхеит. Ауаҩы еиҳабы данаҭаху ҳәа аныҟоуп, иахьа уи зҭагылашьа хәыҷык ыҟоуп, дара рҩыџьегьы ара иҳавагылазгьы уи атәанчара ицангьы иҳатәалазгьы ражәа иаҳаз ҳауаажәлар рзыҳәа ус сгәаанагара сымоуп, иаҳаз егьыҟаӡамызт. Ҳшьаҿа анаҟаҳҵо, убарҭ ражәақәа ҳрызхәыцны ҳцалар, цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Сергеи Багаԥшь 2009 шықәса рзын аҩынтәраан ажәлар рыгәрагара иҭаны Аԥсны ахадас деиҭалхын. Абри адунеиаҿ ауаҩы димеиӡац зегь здыруа, зегь ҟазҵо, зегь еилызкаауа. Иҟазҵо ажәлар роуп, иҟазҵо идгьыл роуп. Ҳаидгылар шәҭахызар, ҳаидгылап. Ицәа иалаз ачымазара иахҟьаны Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәса рзын, 62 шықәса дшырҭагылаз. Анышә дамадоуп иԥсеиԥш бзиа иибоз иқыҭа гәакьа Џьгьарда. Есышықәса Сергеи Багаԥшь иира амш аҽны Ҳаҭгәын иаҭаауеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Аԥсны аҩбатәи ахада дыргәаладыршәеит атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Жәлар реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Иахьа акырзҵазкуа мшуп, ҳара аҩбатәи ахада игәаларшәара мшуп, имшира. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы ижәлар рымаҵура дазыхиан, иара ихьӡ иадҳәалоуп ҳхьыԥшымра азхаҵара. Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаҳзааигаз ахақәиҭра иара иациҵеит, еизирҳаит, жәларбжьаратәи азхаҵара иара иџьабаа илагала дуӡӡа ацуп. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы аҳәынҭқарра ахада дҟалаанӡагьы ижәлар рымаҵура дазыхиан, иаҳгәалашәоит, ҭоурыхла аԥсуа жәлар ақәԥара инарыгӡоз ахақәиҭразы иара агәҭа далагылан. Сгәы иаанагоит, иара иџьабаа мыӡӡеит, иахьа ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымреи азхаҵареи амҩа аизырҳара изқәу иара илагала дуӡӡа алоуп ҳәа. Сергеи Багаԥшь аус ахьиуазаалакгьы ажәлар рыгәҭа дгылан, дырзааигәан, дыздыруаз зегьы еснагь иԥхарра рыцуп. Сергеи Уасил-иԥа даҽа ԥхаррак ихылҵуан, даҽа ҟәыӷарак иман. Уи илшон иара аду иҿы акәымкәа, ахәыҷқәа рҿынгьы игәыркратәы ацәажәашьа, азнеишьа. Сергеи Уасил-иԥа бзиа ибон аспорт, Сергеи Уасил-иԥа бзиа ибон ақыҭа. Иналкааны Џьгьарда, иара изныкымкәа, иҩынтәымкәа ишәаҳахьеит, ижәдыруеит иҳәаны, тәанчара дцаны, ишәақь аашьҭыхны, илашәарыцақәа иманы, ақыҭа дналс-налсны ашәарыцара бзиа ибон. Аха Анцәа ду ус иаҭәеимшьеит, иара иакәым, ҳаргьы иҳаҭәеимшьеит. Игәы зызҭаз, ихы-иԥсы зегьы-зегьы, иԥсы ахьынӡаҭаз, жәлар рымаҵ азура, иқәыԥшра нахыс дырӷьажәҩаны дивагылан ихатә ҩыза. Еснагь лара лыԥхарра, лара лҟәыӷара иара иныруазар акәхарын. Иара убас ԥхарра шимоу ижәлар ргәаҿы дынхоит хаҭала ҳара Џьгьардаа ҳзын. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ ҿырԥшыганы абиԥарақәа еимырдо хашҭра зқәым акәны иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 4 рзы даҽа рыцхәк азгәаҭоуп Аԥсны аҭоурых аҿы. 114 шықәса раԥхьа, 1921 шықәсазы, Аԥсны Асовет мчра шьақәгылеит. Уи иалыршахеит ақырҭуа меньшевикцәа ирҿагыланы аԥсуа большевикцәа имҩаԥыргоз ақәԥара иабзоураны. Иара убри алагьы 1964 шықәсазы Урыстәыла аҳра иаԥнаххьаз ҳҳәынҭқарра еиҭашьақәыргылан. Владислав Арӡынба ииубилеи шықәса ҳҭоуп, диижьҭеи сынтәа 80 шықәса ҵуеит. Убри инадҳәалан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аусмҩаԥгатәқәа рҽазыҟаҵаразы адҵа ҟаиҵеит. Агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы иҷыдоу акомиссиа аԥҵахоит. Бадра Гәынба ирыдиҵеит иаарласны апрограмма аиқәыршәара нап аркызарц, аамҭа маҷны иахьаанхо инамадан. Иара иазгәеиҭеит ари акрызҵазкуа хҭысны ишыҟоу. Владислав Арӡынба игәаларшәара иазку Владислав ида 15 шықәса захьӡу ацәыргақәҵа аатит Аҟәа аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҿы. Ицәыргоуп 33 фотосахьа. Авторцәас иамоуп Ибрагим Чкадуи Владимир Попови. Ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Валери Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аиҳабыра реилазаара адепутатцәа, ауаажәларра. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иаԥихит аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡоз Валери Бганба идҵа Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьеттә система аԥарақәа рныхра азинҭара аҷыдарақәа рзы. Бадра Гәынба ишҟа адныҳәаларақәа шаац иаауеит. Приднестровиа ахада Вадим Красносельски иҟаиҵаз адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит ҳреспубликақәа ирыбжьоу аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа еиҳагьы ишыӷәӷәахо. Урыстәыла аиҳабыра реилазаара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Новак Бадра Гәынба иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзураҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит, иҳәеит аԥсуа-аурыс еизыҟазаашьақәа аринахысгьы рыҿиара дшақәгәыӷуа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анаукатә еилазаара рыхьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иазгәеиҭеит русеицура аҿиара шаиуа агәра шиго. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, ачҳара, ақәҿиара дуқәа. Москвеи Урыстәылеи зегьы рпатриарх Кирилл. Бадра Гәынба изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәеи Анцәа илԥхеи аманшәалареи. Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглов Бадра Гәынба ишҟа иааишьҭыз адныҳәалараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит рықалақь аиҳабыра шаарту аус еицзуразы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥснынтә Урыстәылаҟа ицахьеит 350 тонна инареиҳаны амимоза. Ари иҳаҩсыз ашықәсазы иҟаз арбагақәа 100 тоннак рыла еиҳауп ҳәа аанацҳауеит Шәачатәи аҳазылхратә усбарҭа. Иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла 50 000 тонна раҟара ииаргеит. Аиагаразы амимоза акәалаԥқәа ирҭарҵоит. 80-ҩык Аԥснытәи ауниверситет астудентцәа ҭааит Урыстәыла Ахада инапаҵаҟа иҟоу аҳәынҭқарратә маҵзуреи жәлар рынхамҩеи Урыстәылатәи академиа. Ҩ-университетк русеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳастудентцәа асессиа иалатәан. Ҩымш алекциақәа, апрезентациақәа, апроектқәа, апрограммақәа рзымҩаԥган. Ирылацәажәеит Аԥснытәи астудентцәа рҵара ацҵара азҵаара, хаҭала аспирантураҿы. Иазгәаҭатәуп, жәабран мза 12, 2025 шықәсазы академиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аусеицуразы аиқәшаҳаҭра шрыбжьарҵаз. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш аҳаҭыр азы хәажәкырамза 7 Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы еиҿкаахоит аныҳәатә концерт. Уи рҽаладырхәуеит Аԥсни Урыстәылеи рестрадатә артистцәа. Аконцерт мҩаԥысуеит асааҭ 17 рзы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 1 – 4, ҽынла 2 – 7 градус иԥхарроуп, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.